Vamos a empezar, amigos. Miren. Primera mosquita. La segunda. Y la tercera. Vamos a ver cómo los va con ella. Este ¿no? El primero, apenas cayó la mosca al agua. Miren. Oye, güey. No esa mosquita. Miren, ahí está. ¿Qué fue? Bonita cosita. Vamos a ver si cae otra.
Ah, se me soltó. Ahí está la segunda. Ya llevamos dos en este corriente. Vamos a ver si cae la tercera. Solo salieron dos aquí, vamos a ver más abajo si salen más. Hasta que salió uno. Ahí está, bonita truchita. Todas las que han salido, bueno, menos la grandecita han sido así. Pero va. Está bien. En este lugar, la última vez que vine, me picó uno con mosca y no me clavó. Y después lo saqué en cucharilla, pesó 1 kilo. 1 kilo y un poquito más. Vamos a subir una de esas y vamos otra.